SMKN 1 Cibatu, cabang dinas wilayah 4. Keluhan-keluhan yang terjadi di sekolah ini, khususnya untuk anak-anak siswa yang belajar di sini adalah perbandingan antara siswa jurusan teknik mesin dengan kondisi mesin-mesin yang ada. Seharusnya yang lebih baik itu harapan pribadi, mesin-mesin yang ada berimbang dengan jumlah siswa yang ada, sehingga akan meminimalkan waktu, mengefektifkan waktu. Khusus untuk Provinsi Jawa Barat, harapan pribadi adalah ingin menjadikan Jawa Barat ini menjadi provinsi yang terdepan, baik di bidang agama maupun di bidang teknologi. Terima kasih.